Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 30 Oktob. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit sa bilten. Dan bilten tanto, Prezidan Larepiblik Patrick Herminie i dir ki nou lwayote i anver Konstitisyon e devwar solanel solda se pour defann nou Konstitisyon. I ti fer sa deklarasyon lo son premye vizit ofisyel kot baz prensipal Lafors Defans Bel-Eau bomaten. Lasanble Nasyonal i aprouv nominasyon kat dan sa 13 minis nouvo gouvernman Prezidan Patrick Herminie, sa i Pierre Laporte, Geralda Desaubin, Barry Faure e Edith Alexander. Lotorite Meteorolozi Sesel in dekrir sitiasyon letan aktyel dan pei konman vreman alarman. Sa lotorite in dir ki sa mank lapli i kapab persiste ziska Desanm. In annan plizyer aktivite atraver pei pour komemor Lasemenn Kreol. Nou aprezan lo bann detay sa bilten. Prezidan Larepiblik Patrick Herminie, dan son kapasite konman Komandan an Sef Lafors Defans, in fer son premye vizit ofisyel kot baz prensipal Lafors Defans Bel-Eau. Komandan an Sef ti pe akonpannyen par Vis Prezidan Sébastien Pillay. Sete avek lakey gard doner ki Komandan an Sef Lafors Defans, Prezidan Patrick Herminie ti ganny akeyir. Mazor Zeneral Michael Rosette ti prezant li avek bann diferan o zofisye dan Lafors Defans. Sa ti swiv avek en rankont prive avek bann o zofisye dan sa lafors, kot Prezidan e osi Vis Prezidan ti ganny entrodwir avek manda, rol e fonksyon sa lafors. Nou pou donn ou en apersi konpreansiv lo nou striktir, kapasite operasyonnel e lekipman a nou dispozisyon. Tousala i avek bi asire ki Lafors Defans i reste pare e kapab pour akonplir son bann responsabilite konstitisyonnel. Nou pou osi met ou azour lo peyzaz sekirite rezyonal aktyel, sitiasyon zeopolitik ki pe evolye dan Losean Endyen e bann menas ki annan potansyel pour afekte nou stabilite nasyonal. Deplis, nou pou fer resorti bann mezir ki SDF i kontinyen pran pour sovgard nou souvrennte, protez nou lentegrite teritoryal e asire ki Sesel i reste dan en lanvironnman sen e an sekirite, kot komers e lezot aktivite ekonomik, sirtou dan nou teritwar maritim, i kapab epanouir san lenteripsyon. Prezidan Herminie ti answit zwenn ek bann lezot solda dan en rankont. Mon tre fyer, tre kontan pour war zot ozordi. E la ki mon realize ki kantite i demande pour ki nou pei an sekirite. E apre sa bomaten, mon annan en lot persepsyon lo nou Lafors Defans. E lefe osi ki enplik bokou sivilyen, i montre nou ki annan en travay etrwat ki pe arive pour fer sir ki nou pei i reste stab, an sekirite e dan lape. Mon krwar Jacques in dir ki lenportans, fodre zanmen nou oubliye ki nou lwayote i anver nou Konstitisyon e nou devwar solanel, parey zot in pret serman pour defann Lakonstitisyon a tou lenstans. Prezidan ek Vis Prezidan in osi ganny prezante avek en pti tokenn. Ti lentansyon nou lekip pour ganny en interview avek Prezidan Herminie oubyen Vis Prezidan Pillay konsernan sa vizit e osi serten lezot size, me nou pa'n reisi ganny en interview avek zot. Alokazyon son eleksyon konman Prezidan, Dokter Patrick Herminie in resevwar plizyer mesaz felisitasyon sorti kot bann dirizan mondyal, lorganizasyon enternasyonal, partner diplomatik e dyaspora Seselwa. Sa bann mesaz i met lanfaz lo nesesite pour mentenir relasyon ant bann pei e bann lobzektif korperasyon kontinyel. Bann pei ki'n anvoy mesaz felisitasyon i enkli Risi, Lemira Arab Ini, Maldiv, Lasin, Bangladesh, Eswatini, Lespanny, Singapour, Sri Lanka, Thailand e Vietnam. State House in note ki mesaz i ankor pe rantre. Prezidan Herminie in eksprim rekonesans pour sa sipor enternasyonal e in reafirm langazman Sesel an faver en diplomasi avek prensip e en partenarya mondyal. Ozordi, Lasanble Nasyonal in aprouv nominasyon kat minis dan gouvernman Prezidan Patrick Herminie, sa i Pierre Laporte, Geralda Desaubin, Barry Faure e Edith Alexander. Premye pour pas devan Lasanble Nasyonal bomaten ti Pierre Laporte e Geralda Desaubin. Tou le 18 MNA United Seychelles, US, dan Lasanble in vot an faver zot nominasyon konman minis. Pierre Laporte, en ansyen minis pour Finans, Komers e Lenvestisman dan gouvernman Prezidan James Michel, ti premye pour pas devan Lasanble Nasyonal bomaten, swivan son nominasyon konman en minis dan gouvernman Prezidan Patrick Herminie. En ansyen gouverner Labank Santral, Msye Laporte in osi sef egzekitif SACOS e i annan plis ki 30 an leksperyans travay. Pli resaman, Msye Laporte ti konseye senior, vis prezidan pour rezyon Was e Sant Lafrik kot Labank Mondyal. Sete pandan staz komite Lasanble Nasyonal ki MNA tou le de parti ti kapab demann kestyon Msye Laporte. Ki lenportans ou atase avek stabilite ekonomik en pei par rapor a bann desizyon ki kapab ganny konsidere konman popilis, ki annan potansyel pour kree enstabilite ekonomik dan en pei? Ou'n koz, ou en ansyen staff IMF, ou'n deza travay ek IMF, so Sesel i lo en progranm avek IMF. Eski si ou ganny aprouve, pei pou kontinyen lo sa progranm avek IMF, oubyen i pou annan serten desizyon ki pou ganny pran ki pou fer pei sorti, ki potansyelman i kapab kree enstabilite ekonomik baze lo serten promes ki'n ganny fer? Stabilite makroekonomik pou reste en laspe fondamantal nou progranm. Toutfwa, parey nou'n osi dir, stabilite ekonomik i pa senpleman la pour annan stabilite ekonomik. Ou pep i bezwen viv dan ek dinyite, avek serten konfor, avek serten aspirasyon pour li e son zanfan demen annan en meyer lavi. Ki style leadership ki ou pe vin avek pour nenport minister ki ou ganny assign e ki transformasyon ki ou pe mazinen vin avek? Onorab, mon style leadership i very simple. Mon krwar dimoun ki konn mwan i pou dir ou ki mon en dimoun ouver, approachable, e mon pa pou sanze, mon pa'n zanmen sanze. Having said that, i enportan ki dimoun i konnen ki mon en minis ki disiplinen, OK? Mon parey dan mon lavi toulezour, mon esey, ou bezwen bon avek ou dimoun, bon avek ou staff, anmenmtan, staff i bezwen perform. E swivan sesyon demann kestyon, bann manm 8yenm Lasanble ti donn zot pwennvi e debat lo kandidatir Msye Laporte. Swivan sa, sa 18 MNA United Seychelles ti vot an faver nominasyon Msye Laporte, 14 MNA LDS ti vot kont e enn pa ti vote. Prosedir pour konsider nominasyon Geralda Desaubin ti parey pour Msye Laporte. Aze 41 an, Madanm Desaubin in okip plizyer pozisyon dan son parkour profesyonnel. In travay kot Labank Santral, minister responsab pour finans, ansarz ansyen Lazans pour Prevansyon Labi Drog e Reabilitasyon, APDAR, e in osi pli resaman depite sef egzekitif Fondasyon Zil Sesel, SIF. Konman Deputy CEO SIF, eski vi ki ou pe pran en pozisyon ministeryel, ki ou lopinyon, eski ou an faver en baz militer lo Assomption? Pour annan en baz militer lo Assomption, sa i pa pour mon desizyon, sa i pour desizyon gouvernman li menm. Me selman si zanmen sa i arive, mwan en dimoun ki travay drwat, ki travay prensip, mon mazinen i pou bezwen ganny fer byen, dan en fason byen, bann regilasyon pou bezwen ganny swiv, e mon pou osi aport mon sipor ki SIF i reste la konman sa lazans ki maintain biosecurity and conservation lo Assomption. Vi ki ou annan en background dan lenvestisman, ki domenn lenvestisman ki ou panse nou devret met en pe plis konsantrasyon ladan pour plis devlopman dan nou pei? Pour bokou letan nou'n focus bokou lo tourism, nou'n focus bokou lo lapes. Mon konnen pour dir sa i de main pillars of nou lekonomi, me par kont nou vwar pour dir ler COVID ti arive, nou ti ganny afekte. So sa i en leson ki nou devret aprann, ki pou fer nou mazinen ki mannyer nou pou diversifye lenvestisman. So mon krwar en keksoz ki nou devret met focus lo la, ki mannyer nou diversifye nou lekonomi, an bouz ansanm avek teknolozi. Ki mannyer nou kapab bouz devan. Si mon kapab, permet mwan anmenn en pti pe lazenes ladan. Nou bann zenn i kontan bokou teknolozi. So ki mannyer nou ankadre nou bann zenn ki pou pran larelev demen, ki mannyer nou ankadre zot, kekfwa i annan pa neseserman anvi antre dan sa sekter tourism, sekter lapes, fisheries, zot kontan sa teknolozi. So mon krwar sa i enn bann area ki nou kapab venture ladan. Sa 18 MNA United Seychelles ti vot an faver son nominasyon e MNA LDS pa ti vote. E apremidi, Lasanble in aprouv nominasyon ankor de dimoun ki ti'n ganny propoze pour pos minis, sa i Barry Faure ek Edith Alexander. Sa trwazyenm dimoun ki'n pas devan Lasanble dan Staz Komite ti Barry Faure, ki ti Sekreter Deta dan Minister Zafer Etranzer ek Lekonomi Ble avan i ti sorti dan gouvernman an 2020. Avan sa, in MNA Anse Royale pour trwa manda e in annan leksperyans dan legzekitif, lezislatif, sekter prive e manm plizyer board, tel ki board 2020 Development Company Ile Soleil, kot in annan alegasyon koripsyon dan devlopman laba. An vi ki ou en nomine pour ou vin en minis, e ou ti sa chairperson dan sa letan, ant 2012 a 2021. Alors, mon kestyon pour ou, mon ti a kontan, ki ou annan pour dir lo la, an vi ki kategorikman, par egzanp, ler mon lir lo bann rapor, zanmen ou'n aksepte konmkwa ou ti involve dan nanryen, dan koripsyon, parey nou dir, toultan ou'n deny, la ki ou devan Lasanble, lepep pe ekout ou, ki ou ti a kontan dir lo la? Alegasyon in reste alegasyon. 5 an in pase, mwan, Barry Faure, ki ti chairman, OK, 2020 Development Limited, pa'n zanmen ganny apele devan okenn lenstans pour reponn kestyon lo alegasyon. Okontrer, mon'n marse lib dan Sesel, mon'n ponny lanmen tou dimoun, e pandan sa dernyen 5 an, sa zafer i ankour, e son case, dapre sa mon konpran, pe ganny finalize la, e Lasanble, byensir, i a ganny met okouran ki'n arive egzakteman avek sa. Parmi plizyer lezot kestyon pour Msye Faure, se ki i pou fer pour bann zenn si son nominasyon i aprouve. Ki mannyer ou pou servi ou pozisyon pour enfliyans bann zenn dan en fason pozitiv, sirtou bann zenn ki viktim labi sibstans? Zenn i en pilye fondamantal nou sosyete. E dan nou manifesto, nou'n fer li tre kler ki nou pou devlop en politik ki pou tous tou bann laspe lasosyete ki afekte zenn. Ki swa sa dan lafanmir, ler i pe grandi konman en zanfan, ziska ler i vin adilt, atraver lasante, atraver ledikasyon, atraver lozman, atraver travay, prodiksyon, biznes, loan pour li fer son devlopman, son lozman, spor, kiltir, lantreprenarya. Alors, nou pou anmenn en politik ki afekte devlopman zenn dan tou son laspe. Dan vot apre bann deba, 18 manm in vot pour nominasyon Msye Faure, 13 kont e enn pa'n vote. Edith Alexander osi in vin minis dan nouvo ladministrasyon Dokter Patrick Herminie. Lasanble Nasyonal in aprouv son nominasyon par 18 vot pour, 11 vot kont e enn pa'n vote. Mosyon pour demann Lasanble Nasyonal pour aprouv nominasyon Edith Alexander konman minis, parey pour lezot nominen avan li, ti prezante par Dirizan Zafer Gouvernman, Sylvain Lemiel. Dan son lentrodiksyon, Manmzel Alexander ti dir ki i ti konmans son karyer profesyonnel an 1999, in travay dan gouvernman osi byen ki dan sekter prive e son forte i dan devlopman resours imen. Apre sa, manm ti demann li kestyon. Ki mannyer ki ou pou servi ou pozisyon konman en zenn madanm doue dan diferan domenn pour siport e elev bann lezot madanm pour zot kapab epanouir zot osi, shine konman bann Seselwa e pour Sesel? Parey mon'n fer resorti, nou pa ankor ganny nou portfolio. E sak minister ki ler nou pou ganny allocate, i annan son manda. E mwan, mon pe mazinen ki ler ou pe mazinen pour epanouir madanm, ou pe mazin dan zot devlopman. Savedir nou bezwen travay, mon fer sir, ler ou pe konmans ek en madanm, i konmans at a young age, bann zenn, nou bezwen konmans avek nou bann zenn fi, konmans ek Minister Ledikasyon, nou travay ansanm dan bann progranm ki nou pou kapab devlop nou bann zenn fi ki pou vin bann madanm ki parey nou pou dir dan lasosyete ki zot osi zot a pran bann pos kle, parey nou dir ki mwan mon enn ki mon pou fer mon mye pour mon kapab enspir zot. Mon kestyon i etan ki dirizan, zot dirizan pe pres lo linite e linifikasyon, ki garanti ou pe donn Seselwa, enn fwa ki ou antre pandan sa responsabilite konman minis, pour nou pa war retour sa ek nou pa ek nou, e pli enportan, asire ki okenn endividi i pa perdi zot lanplwa. Dan tou minister ki ler ou pou ale, i annan en servis ki pe ofer. E nou bezwen fer sir ki tou sa bann fason prosedir i kler, ki tou dimoun i ganny konpran li byen. Sa i pou vin lo fason staff li menm, e osi sa resipyan, sa piblik an deor. Savedir nou pou bezwen fer sir ki nou annan en bon communication strategy, ki whoever ki pe vin, i pou en servis, i pou bezwen konpran byen ki bann prosedir ki annan an plas. E lakominikasyon i bezwen zwe en gran rol enportan. Akoz ki pou enportan osi, ki mon pe dir pour sa dimoun an deor, akoz annan de ler ki ler ou pe vin fer en servis, kekfwa i arive ki annan en dokiman ki pa pou atase, si i pa pou kapab process, ki zot pou dir ki kekfwa sa dimoun pe ganny viktimize. Alor, i pou enportan ki tou lo kote sa dimoun an deor e dan minister osi, i bezwen konpran bann prosedir ki byen an plas. Manmzel Alexander in ganny aprouve konman minis avek 18 vot pour, 11 vot kont e en manm Lasanble ki pa'n vote. Bomaten, enn nou lekip ti al kot Lasanble pour ganny reaksyon sa bann kandida ki'n ganny nominen pour pos minis, me sa ki nou ti aprose bomaten pa ti donn interview. E sa bann sesyon Lasanble Nasyonal pou repete Sanmdi e si fodre Dimans lo SBC 3 apartir 9er bomaten. E dan son sesyon demen, 9er lo SBC 2, bann manm Lasanble Nasyonal i ekspekte kontinyen vot lo lalis minis ki Prezidan in soumet. Apard sa kat minis ki'n resevwar laprouvasyon Lasanble ozordi, i reste ankor nef non lo lalis. Sa i enkli David Pierre, Wallace Cosgrow, Marie-May Jeremie, Véronique Laporte, Pamela Charlette, Eveline Rose, Carl Sibel e James Camille. Nou kontinyen avek nouvel. Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi Sesel, Vincent Amelie, in deklar sitiasyon letan aktyel dan pei konman vreman alarman, kot in averti ki sa mank lapli i kapab persiste ziska Desanm. Msye Amelie ti eksplike ki dapre bann dernyen obzervasyon sorti kot servis meteorolozi, sezon lapli kapab pa konmanse Desanm ou menm Zanvye. Normalman, Oktob i en mwan tranzisyon kot nou konmans vwar bann premye siny sezon lapli, me sa lannen, Oktob in vreman sek. E Lotorite Meteorolozi in dir ki nou pa pou vwar okenn siny lapli dan bann zour ki pe vini. Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi Sesel, Vincent Amelie, in dekrir sitiasyon letan aktyel dan pei konman vreman alarman. I malere pour dir, be nou pa pe war nou sezon lapli konmanse anytime soon. Nou pe war en sitiasyon ki nou pou struggle ankor en pe. E si lapli pou vini, i pou plito letan nou pe koz an Desanm, Zanvye. I annan en posibilite ki konmans Desanm, me si nou sot Desanm, nou vre lapli i pou tant pou vin Zanvye. Sa pa vedir ki nou pa kapab ganny en pe lapli pandan Novanm. Actually, semenn prosenn, nou pe ekspekte kot nou kapab ganny nou en pti pe lapli par rapor a ki nou pa pe ganny ditou la. Me nou pa pe ekspekte ki sa lapli pou vreman signifikan. Ki nou pe ekspekte pour sa prosen mwa ki pe vini, letan nou dir Novanm, sa i Novanm, Desanm, Zanvye, nou pe dir ki nou sezon lapli pou plito normal, nou kategoriz li koumsa, nou dir ki normal to below normal. Savedir nou pe ekspekte ki nou lapli pou tant pou tonm parey sa ki nou abitye gannyen, avek en tandans pli ba. Sa sitiasyon ki nou ladan la, i enportan pour nou reflesir lo pli bon mezir adaptasyon konman en pei pour met, pour nou enplimante, akoz sa sitiasyon i pou retourn ankor a lavenir. Nou prozeksyon lonterm, se sa ki pe montre moman kot i annan en ta lapli e moman osi kot pou napa preski ditou lapli Sesel. Lotorite Meteorolozi i partaz kwa ki zot in remarke pandan sa lannen. Ble pe montre plizoumwen nou bann lapli ki nou normalman gannyen, e oranz li, i sa ki nou'n obzerve. Nou tant pou konpar avek sa ki nou abitye gannyen, avek sa ki nou'n obzerve. E ki ou pou war Zanvye, sirtou dan rezyon nor, nou war pour dir, apard Mars, si ou pe gete, laplipar bann mwan, lapli ti mwens ki sa ki nou abitye gannyen. Menm zafer Linyol, Linyol, Zanvye ek Mars, e apard sa, tou bann lezot mwan, lapli in bokou pli pti gannyen an ble. Menm zafer Rochon, menm zafer Bel Ombre. Si ou bouz dan rezyon santral, preski menm zafer, Zanvye ek Mars, bokou plis lapli, me apre nou'n vreman struggle, kot ou war pour dir nou pa'n ganny sa kantite lapli ki nou abitye gannyen, parey dan ble. Menm zafer Fairview, e menm zafer lo Airport. E letan ou bouz dan sid, pa'n sanz bokou. Ankor, zis Zanvye ek Mars, apard sa, tou bann lezot mwan in sek. Ki ou tant pou fer prezan, se ki ou sey gete, menm si sa bann lapli ki isi, nou dir bann lapli in bokou pli tigit. Ou pou war pour dir, menm si ozordi nou pe dir ki Oktob in arive, Oktob in arive, napa lapli, nou dan sitiasyon, sitiasyon in konmans depi pli boner ki pe kree sa sitiasyon ozordi, kot napa lapli. Nou kapab go back e get bann lannen oparavan, pour gete si sa lannen ki la i zis en one-off, e nou'n war pour dir bann sezon sek nou'n deza gannyen dan letan pase. E pli pros ki nou'n war, letan nou bouz par deryer, se ki 2016, 2018, nou ti osi ganny nou en sitiasyon similar, kot ti vreman, vreman sever, ti sek. Me selman ou ava apresye, se ki depi 2018, nou pa'n ganny en sitiasyon ziska la. Sa lotorite pou kontinyen sirvey sitiasyon de pre e pou pibliy bann nouvo devlopman osito ki nouvo previzyon i disponib. Parey leka toulezan, sa lannen osi, Lakademi Tourizm Sesel in fer son par dan Festival Kreol, sa atraver en lazournen kreol ki'n demare bomaten e ale ziska ver 5 er apremidi. Apard son laspe lanmizman e edikasyonnel, sa i osi lokazyon pour etidyan e ansenyan ranmas en pti larzan pour finans serten zot bann aktivite pandan lannen. Ti en latmosfer tre detant e tre kolore kot Lakademi Tourizm La Misère ozordi, kot bokou latansyon ti an deor bann laklas formel, avek etidyan, ansenyan osi byen ki bann envite ki ti'n abiy dan zot lenz kreol. Premye keksoz ki ti atir latansyon nou lekip ti en stall tradisyonnel, kot ti annan lavant bann manzay, gadyak, manze e rafresisman tipikman kreol. Bann keksoz prepare par etidyan zot menm avek led ansenyan. Sa lekol i annan plis ki 300 etidyan ek anviron 70 ansenyan e lezot travayer. Anndan e an deor serten laklas ti osi annan serten legzibisyon, aktivite e lavant ki ti pe deroule. Telman byen, si vreman gou, tou keksoz pe al byen, so, fodre espere i al koumsa menm lazournen antye. Si nou parey nou pe war la, nou fer labrez deryer, makro, makro griye, apre dan lakwizin deryer, nou ti pe fer pwason sale ek ti bred, koko. Apre lazournen i flow, ek manze, diferan manze nou pe fer, patat bwi, friyapen bwi. Kontrer, pwason in fini osi, lavant pe al byen, lanbyans i kreol, ou kapab dir. Lannen pase nou ti annan sa laserenad, nou ti annan sa maryaz tradisyonnel, e la nou'n sey fer li en pti pe pli byen, nou'n amelyor li en pti pe, kot i annan diferan progranm osi ki'n anmenn bann aktivite, swa pour zot vann, swa pour fer konman legzibisyon, pour nou kapab selebre nou kreolite. E parey ou konnen, nou isi kot Lakademi Tourizm, nou pa zis ansennyen, nou pa zis enstri manrmay lo kote tourizm, nou osi enstri zot lo kote nou kiltir. E sa i enn bann konponan kot dan tou progranm i annan sa laspe kiltirel. E parey ou'n kapab vwar kot ou'n pase partou, bann etidyan dan vwayaz ek tourizm ki fer en pti pe tour gide. Zot ganny sans en pti pe pour eksplwat plis sa kiltir kot ou'n vwar, kot zot in sey fer sa Fortaleza li menm, zot in sey fer lakaz Rosa kot lontan nou ti met lo miray papye nasyon. Zot in sey fer sa. En pti lakaz tradisyonnel, en Fortaleza dan zarden, avek son bann fotey, son dalo, ros lave, lakord lenz e pik, parmi lezot, ti en lot latraksyon. Se laba ki nou ti zwenn de viziter tre antouzyas, Madanm Myrtil Bakary ek son zanmi. OK. Mersi bokou, Madanm Rosa. Malgre tou, mon ganny en tas zoranz, en pti juice deor la. Mon war bon ladal pour lave la. Mon war lenz in tale. E dapre mwan byen debrouye depi byen bomaten. Fatige. Manze pe pare la, midi nou a gannyen. La, zenzanm, ki nou pou fer, kari koko. Rosa i manz midi li. Ti osi annan lavant krose, serten prodwi aromatik e bizou prodwi lokalman, osi byen ki en boufe kreol dan restoran Helvetia. Lazournen ti pou termin avek en bal kreol anime par bann zepis tradisyon. Nou konnen i annan gran demann, enn bann kliyan fidel ki nou annan i bann senior, e zot tanzantan zot vini. I annan defwa ki zot vini konman en group zot menm, zot kontakte nou par korespondans, par email, e la zot vini konman en group. E spesifikman pour Festival Kreol, i annan zot ki kontan gard sa randevou pour zot vini isi, pour zot kapab apresye li. Akoz parey mon'n dir, pa bokou ki kontan laswar. I annan ki profite vin lizour, e deplis, pri abordab. Kote ou pou ale pour ganny en boufe 500 roupi, e pandan lannen osi, preski toulezour nou fer alakart 300 roupi, kot ou ganny trwa pla prensipal. E ou konnen lo boufe, ou kapab manz kantite ki ou anvi, e anmenmtan apresye bon bal lizour. I annan dimoun pa kontan sorti aswar, e nou kot lakademi, nou fer li lizour, kot bann dimoun i kapab vini, bann en pti pe pli senior osi, zot kapab vini, vin apresye sa. Alors, vwala en pti pe ki nou'n fer, nou'n valoriz en pti pe nou kiltir. E parmi lezot aktivite lo progranm, ti serten zwe tradisyonnel, enkli payaz plise e rap koko, ek en laserenad. I paret ti en apremidi byen enteresan. Bann etidyan primer Mont Fleuri, zot, zot in selebre Lazournen Kreol ozordi, sa i dan kad 40yenm edisyon Festival Kreol. Pour sa lazournen, ti annan plizyer envite. Bomaten, en group etidyan ti swiv en latelye kot plizyer artis lokal e serten sorti dan larezyon in koz lo lenportans proteksyon lanmizik tradisyonnel. Tanbour koutya, nou pou byen. Nou annan bann ki nou fer isi lokalman. Pandan sa sesyon, sa group etidyan in osi konn plis lo plizyer lenstriman. Bann zanfan in osi kapab partisipe. sa latelye pa ti pou fini byen si band Tipik de Sesel ansanm avek bann zanmi Losean Endyen pa ti met lanbyans. La ti annan partisipasyon tou bann zanfan ansanm avek bann ansenyan. Parmi ti sa group etidyan ki ti al swiv en sesyon travay lo drwa imen anba proze Dis-moi Maurice. Mélanie Valère Ciceron, ki responsab sa proze, i fer resorti ki zot vizit isi se pour kapab donn formasyon bann lezot dimoun e kree plizyer klib drwa imen dan bann lekol. Sa bann zanfan ti resevwar zot sertifika. Mont Fleuri, li premye lekol primer, pa zis dan Sesel, me dan Losean Endyen, pour ganny en klib drwa imen. Donk nou annan bann klib drwa imen partou dan Losean Endyen, Moris, Rodrig, Madagaskar, etsetera. Me se premye fwa ki nou annan li dan lekol primer. Donk finn annan lentere depi lekol Mont Fleuri pour fer sa klib la isi. Donk klib la ki li fer, anfet, li fer bann formasyon dan human rights education and citizenship pour aprann zisteman bann zanfan koman eski nou respekte, nou fer valoriz nou prop drwa, me nou respekte drwa nou prosen. E letan nou koz drwa nou prosen, nou konnen pour dir osi annan sa laspe kiltirel ki atase avek. Koz lo la osi. Wi, zisteman, donk nou trouve avek lekol Mont Fleuri, ek sirtou dan Sesel, ki lakiltir ek lar i en zafer ekstrememan enportan. Donk zot vin fer sa progranm lesanz la avek Moris, kot zot partaz zot kiltir, nou kiltir, sa fer parti de ski nou ete antan ki imen. Miss Belinda Monchery, ki koordinater sa aktivite, i dir ki satisfe avek prezans e partisipasyon mizisyen, ansenyan, paran e zanfan. Nou bi se promouvwar nou kiltir, sirtou nou bann lanmizik tradisyonnel avek bann zanfan. Alor, depi lannen pase nou'n fer li, e nou kontan ki sa lannen osi nou'n kapab arive fer sa aktivite. E nou sanse ki sa lannen osi nou'n ganny partisipasyon Mascarenhas, en group larezyon, kot zot osi zot in partaz en pe zot lanmizik tradisyonnel, enstriman Moris e La Réunion. So, mon kapab dir lekol Mont Fleuri i en lekol vreman aktiv. Ok, nou annan nou management lekol ki vreman donn nou sa lankourazman lo kote la, dan tou laspe, osi kote la. E ansanm avek nou group Tipik, nou touzour la pour donn zanfan sa sans pour zot demontre. En lazournen byen sofe ti anmenn sa group etidyan kot batiman SACOS kot Mezon Esplanade. La zot ti montre en pe zot talan pandan ki bann zofisye lasirans ti pe vann zot bann prodwi. Lodi Rose i responsab devlopman biznes kot SACOS. SACOS nou travay avek diferan lekol. Selman lekol Mont Fleuri, i enn ki nou'n travay avek zot osi dan lepase, kot letan zot in demann nou lasistans pour diferan aktivite ki zot pe fer, nou osi kapab asiste zot, parey nou fer avek bann lekol ki demann nou. So, ozordi nou'n demann zot pour asiste nou, akoz nou pe fer nou open day, kot nou pe resevwar bann kliyan, donn zot plis lenformasyon lo servis ki SACOS i donnen. E zot in pare pour zot vini montre piblik ek tou dimoun ki pe pase en pe plis lo kiltir Sesel, la ki nou pe selebre Festival Kreol. E bann aktivite pour Festival Kreol pe al terminen sa wikenn. Demen swar pou annan Bal Boubes, sa pou deroul dan restoran Spice apartir 9 er diswar. Pou osi annan pyes teat Retour lo zil Sen Pierre dan oditoryonm ICCS apartir 6 er diswar. Anfen, lo Stad Lanmizik, Vibrasyon Kreol. An plis ki sa, i annan aktivite dan diferan lekol. Sa i enkli serenad dan plizyer lekol, parey Independent ek lekol primer Plaisance. Bann landrwa travay osi, i annan detrwa lannen ki zot fer bann aktivite Festival Kreol, parey manze kreol, ladans tradisyonnel, e si zot annan sa bann aktivite, anvoy zot bann zimaz ki mannyer zot landrwa travay pe fet Festival Kreol. Anvoy nou sa bann zimaz lo nimero WhatsApp ki 2 82 34 79. Dan nouvel spor, dan basketball, lekip Anse Royale i asir zot plas dan final konpetisyon knockout pour bann lekip dezyenm divizyon. Dan zot match semifinal yer kont MBU Boys, bann zwer lantrener Steve Hoareau ti totalman an komann. Kot la, zot pou fer viktwar par en lekar 38 pwen, 86 lo 48. E se demen ki zot pou konn zot oponan dan final, letan Cascade Bullets i zwe kont Mont Fleuri Ballers dan lot semifinal. Vitana Gabriel i anmenn nou en rezime sa match. Anse Royale ki pe zwe dan liniform ble pal, pa pe mal debrouye dan lig, zot an se moman klase dan katriyenm pozisyon avek 24 pwen apre 15 match, ladan zot in ganny nef e perdi sis. Tandis ki zot oponan MBU Boys zot, zot in sorti dan lig apre mank de match, e sa tournwa knockout i sel mwayen pour zot sey sov zot sezon. Zisteman, zot pa'n mal debrouye, parske pour zot ariv semifinal, zot ti elimin Saint Louis Saints e apre Arrow Boys dan kar final. Par kont, Anse Royale zot ti'n tonm direk dan kar final, kot la zot ti bat PLS Suns. Premye 10 minit sa match ti kler ki Anse Royale ti sa lekip pli organize, vedir zot defans ti pe marse, e zot ti osi kapab fer sa diferans dan latak, sirtou ler MBU Boys in negliz sa laspe defansiv. Zwer Anse Royale Tariq Hoareau ek kaptenn Ronnie Julius ti skor 8 pwen sakenn pour ed zot lekip ranport sa premye kar 24 lo 6, avek Julius ki ti met de basket 3 pwen dan sa kar. 18 pwen lekar deza la, Anse Royale ti'n fer kler zot lentansyon, e dezyenm kar zot ti fer sir ki zot oponan pa ferm lekar ouswa pas devan. Ti en dezyenm kar kot MBU Boys ti ankor pe negliz defans, e a sak fwa Anse Royale ti la pour pini zot. Isi, Julius i fer ariv 35 lo 12. Menm si zot ti deryer lo skor, pa vedir ki MBU Boys ti napa zot moman dan sa kar. Isi, lo enn dan zot de 3 pwen, Eddie Olivia i met skor 15 lo 41. Sa ti pli lwen ki zot ti arive, parske lafen sa premye 20 minit zwe, skor ti li 45-17, touzour dan faver Anse Royale. La sa lekip baze dan Sid Mahé ti'n fer 21 pwen, konpare avek 11 pour Mont Buxton. MBU Boys ti konmans trwazyenm kar avek en nouvo lenerzi, 3 pwen Hansel Tirant i relans zot dan match. Me parey dan le de premye kar, zot defans ti reste touzour en konsern. Letan ki zot pa ganny rebound, Anse Royale ti kontinyen pini zot avek basket. Fodre fer resorti ki MBU Boys ti'n desann avek selman senk zwer pour sa match, vedir zot ti napa ranplasan, ki fer lafatig ti pran plas fasilman. Anse Royale pa ti pran okenn pitye, okontrer zot ti met plis disel dan boubou zot oponan. Sete ankor Tariq Hoareau ki ti meyer scorer sa lekip dan sa kar, kot la i ti kontribye 10 dan sa 19 pwen son lekip dan sa trwazyenm kar, avek skor ki ti 64 lo 32. Katriyenm kar ti pli meyer pour toulede lekip an term kantite basket ki zot ti mete, menm si Anse Royale ti'n agrandi zot lavans 72 lo 37 lo 3 pwen Julius, me MBU pa ti aret lager, zot osi zot ti annan bann 3 pwen dan zot rezerv, Terry Valentin i fer ariv 41 lo 83. Zefor sa lekip Anse Anne ti'n vin en pe tro tar, menm si zot ti seye, zot pou vwar zot deryer 48 lo 86 lo souflet final, ki fer zot perdi sa match semifinal. Ladan sa katriyenm kar, Anse Royale ti'n fer 22 pwen, tandis ki MBU Boys 16. Nou'n vin avek en determinasyon pour nou kapab aktyelman konplet en match avek en bon viktwar. E nou pe zis preparasyon pour nou final ki nou pral fer avek sa de tim ki zwe demen. E zisteman, en pti pe la mannyer preparasyon i ete pour final, fizikman, mantalman, tou sa? Well, nou kontinyen avek nou menm lapros, nou vin training, e nou kontinyen pouse, hopefully ki nou annan sa bon chemistry letan pour nou atak sa final avek sa tim. So, toulede sipoze en tim ant Mont Fleuri avek Cascade, toulede i pou en batay en pti pe for pour nou akoz nou pa nouvo dan sa konpetisyon. So, nou krwar nou kapab fer en bon final letan nou. Tim ozordi, nou'n seye, nou'n vin zis senk, laplipar nou bann zwer in injury, i annan ki pa dan pei. So, nou'n vini avek sa senk ki nou annan, nou'n donn trwa ki nou annan, nou pa pe train. So, nou'n fer maksimonm ki nou kapab. Lekip Real Maldives pe kit zot mark dan foutbol Sesel apre ki zot ti ranport tournwa federasyon kont Bazaar Brothers. Yer, dan zot premye match lig anfas kont nouvo veni dan lig, lekip Bel Air, Real Maldives ti skor trwa fwa dan sa match pour fer zot fer en viktwar konfortab. Bann pwen for avek Gervy Dubignon. Lekip Real Maldives ki lo en bon form ti anfas kont lekip Bel Air ki'n ganny promosyon pour zwe dan Premier League sa sezon. Bel Air ti ganny sans teste lafors bann oponan dan sa lig dan tournwa federasyon, en tournwa ki Real Maldives ti ranport final kont Bazaar Brothers. Real Maldives ti konmans sa match parey zot labitid avek kontrol posesyon boul e fer son bann oponan taye pour met presyon. De lot kote, Bel Air pa ti pe ezite pour met sa presyon ki Maldives ti pe rode, e sa ti fors Maldives fer bann fot. Free kick Samuel Raveloson dan 16yenm minit ti premye shot ki ti annan dan sa match, me son lesey ti lwen target. Bel Air ti kontinyen atake, me ler Dennis Naiken i war li dan en bon pozisyon pour tape, la i ezite e fer ki i perdi posesyon boul. Maldives ti realize ki Bel Air ti pe konmans antre dan zwe, ki fors zot atake, la zot skor pour premye fwa e pas devan, ler shot Gérard Basset i pran en defleksyon pour bat keeper Berivo pour met Maldives devan 1 gol lo 0. Ver lafen sa premye lanmwatye, Jocelyn ti vin pre pour double lavans Maldives. Dan 44yenm minit, son free kick ti byen ganny tire par keeper Berivo. Ti napa ankor aksyon dan sa premye lanmwatye, ki fer apre premye 45 minit, Maldives i al dan vestyer avek en lavans 1 gol lo 0. Real Maldives ti'n antre dan sa dezyenm lanmwatye pli ofansiv pour rod en lavans pli konfortab. Lesey apre lesey, Bel Air ti pe war li difisil pour kapab antre dan sa match konpare avek premye lanmwatye, avek presyon ki Maldives ti pe enpoze. Dan 62yenm minit, Maldives i ganny ankor en sans kler, me lesey Marlon Rose pa ti kadre. Malgre sa bann sans manke, Maldives pa ti dekouraze, parski dan 70yenm minit, Jocelyn i war li dan en bon pozisyon e son shot ater ti bat keeper Bel Air pour en dezyenm fwa, la skor i vin 2-0. Lantrener Don Anakoura ti entrodwir Jean-Michel Vidot dan bann dernyen minit sa match, e la i ti fer son kontribisyon konte dan letan perdi. Apenn 2 minit apre son larantre, i skor ler Jocelyn i santre e met boul dan file e donn Maldives en lavans 3-0. Sa skor ti reste ziska soufle final e Maldives i fer son premye viktwar lo lekip Bel Air lo skor 3 lo 0. Lekip mon war nou'n ase zwe byen, nou'n ase sirkil sa boul byen. Menm si premye half skor ti ankor 0, i enportan pour gard boul, pa perdi boul, ziska ler nou kapab convert enn. Wi, li bon pour lekip, sirtou pour premye game, i enportan pour ganny ou premye, ou trwa pwen. Mon war lekip in ase, sirtou dezyenm half, prezan nou'n antre en pti pe plis dan game, plis sa posesyon boul, epi pasyante, pasyante, ziska sa de gol in vini. Msye Belui, dan dernyen match final kont Bazaar Brothers, zot ti fer viktwar e demar sezon ankor avek en viktwar. En pti pe ki lobzektif pour sa sezon la? Well, nou lentansyon se nou osi met nou parmi bann premye. Me selman nou bezwen pran prekosyon akoz bann tim i konnen pour dir nou pran lakoup, prezan ler ou vin ek Maldives, zot pe vin en pe pli for. Nou bezwen prepar nou pli for ki zot. Well, pour mwan, nou premye match dan sa divizyon, mon krwar i pa'n move, me selman still i annan bann lespas ki nou pou bezwen improve pour kapab korize, ki nou dezyenm match ki nou pou zwe semenn prosenn, nou pa repet bann menm fot ki nou'n fer pandan sa match ozordi. Zisteman, coach, ou demar sezon avek en defet 3-0 kont Real Maldives, ki li menm i en lafors dan sa divizyon. En pti pe la, petet en pti pe dezapwentman lo sa rezilta? Wi, vreman, mon en pe dezapwentan avek sa rezilta 3-0 sirtou, akoz mon krwar nou ti kapab fer pli byen. Nou ti kapab met gol avan, me selman nou pa'n servi nou sans. Me selman sezon i ankor long, nou premye match, nou pa ti a swete ganny defet, me in arive. Me parey mon'n dir nou, nou bezwen kontinyen train dir pour nou kapab fer pli byen dan nou prosen match. Mon'n obzerve dan match, petet en zwer oubyen de in en pti pe timid devan gol, sans enn kont enn ek goalkeeper la, petet ou kapab dir kekfwa sa sans manke in kapab sanz en pe dimansyon zwe? Wi, parfwa wi, mon war mwan osi kekfwa in zwe en pe lo moral lekip, e sa pa'n met nou pour nou kapab pous pli byen, pour nou kapab fer pli byen, e nou'n ganny pini avek bann sans ki nou, nou pa'n servi, e oponan in ganny pour li, e in servi pour li. E nouvel spor in anmenn nou alafen nou bilten nouvel pour tanto. Mersi pour ki'n swiv. Bonn kontinyasyon pour swiv bann larestan progranm lo SBC. Bonswar.